This Torah class is brought to you by TorahAnytime.com. יום חמישי פרשת מקץ, כ"ח כסלו, פערדע ליכטל חנוכה תשפ"ג, די שיעור ווערט געלערנט לזכות מאיר זאב נפתלי בן שיינדל וכל משפחתו, להצלחה בכל הענינים, גשמיות ורוחניות לכל טוב. דוד המלך זאגט אין תהילים אין קאפיטל קמ"ב, הוציאה ממסגר נפשי להודות את שמך. האט א איד דא געזאגט אז וואס איז טייטש הוציאה ממסגר נפשי להודות את שמך, דוד המלך בעט צו די רבונו של עולם אז די אייבערשטער זאל ארויסגעבן זיין ארויסנעמען זיין נפש פון א מסגר, אויף וואס? אז להודות את שמך, דאס הייסט אז ס'איז דא א ספעציעלע שלאס ארום דעם נפש וואס לאזט נישט די מענטשן דאנקען. האט דוד המלך געבעטן אז א איד, אז ער האט געבעטן אויף זיך אז ער זאל זוכה זיין צו דאנקען, אבער עס איז דאך דא א שלאס וואס לאזט נישט, נעם מיר ארויס פון דעם תפיסה וואס לאזט נישט מיין נפש דאנקען. דאס איז די לעכטיגע טייטש פון הוציאה ממסגר נפשי, חשוב'ע איד וואס זיצט ביים שיעור, ער האט געבעטן נישט איבערזאגן זיין נאמען. על כל פנים, ס'איז א לעכטיגע ווארט, און מען דארף אסאך אסאך לערנען דעם ווארט, ס'איז יסודות יסודות ליגט אין דעם. איז לאמיר אביסל זיך פארברייטערן אין דעם ענין, וואס שטערט א מענטש אזוי שטארק צו דאנקען? וועלכע מסגר איז דא ארום דעם נפש? מילא ווען ער דארף דאנקען על הרעה, קען מען פארשטיין אביסל, ס'איז אים נישט געשמאק, ער וויל נישט, און ער דארף זיך ברעכן, ער זאל ארויסזאגן פון דעם מויל אז ער דאנקט די רבונו של עולם אפילו ס'איז אים אזוי שווער און ער האט אזוי שטארק געוואלט אנדערש, מען קען עס אסאך מער פארשטיין, אבער הודאה איז דאך ברייט. און הודאה איז על הטובה, אוודאי אויך על הטובה, מזמור לתודה, כי טוב השם לעולם חסדו ודור ודור אמונתו. ס'איז עפעס דא א ספעציעלע מסגר אויף דעם נפש אז ער זאל נישט דאנקען אויף דעם טוב? יא, דוד המלך זאגט אויף אלע עניינים פון הודאה, ס'איז דא א מלחמה נישט צו דאנקען, ס'איז נישט א פשוט'ע זאך, ס'זאגט זיך נישט אזוי, ס'איז א סוגיא, און מען דארף דאווענען צו די רבונו של עולם, מען דארף אסאך אסאך סייעתא דשמיא מיט טרערן מען זאל קענען דאנקען ריכטיג. אה, איז לאמיר עס אביסעלע עפענען. ער זאגט גוט, אז מען וויל עס א משהו פארשטיין, קען מען עס זען אז אויך צווישן מענטשן, איז ס'איז שווער אמאל פאר א מענטש צו געבן א גוט ווארט, גיי צו צו יענעם, זאג אים יישר כח אז ער לאזט דיר נוצן זיין חפץ, זאג אים יישר כח אז ער האט דיר מהנה געווען מיט עפעס, מארגן מערטשעם, כ'ווייס איך יאג זיך יעצט, אה, מ'זעט שוין עפעס א סימן, ס'איז דא א מסגר אויף דעם נפש, אז ער זאל דאנקען פאר יענעם, אז ער זאל ארויסזאגן פון זיין מויל רחל בתך הקטנה, אז האסט מיר האסט מיר מיטיב געווען, ס'איז נישט פון די פשוט'סטע זאכן. איז מען דארף עס לערנען און פארשטיין פארוואס דאס איז אזוי, און בעיקר כלפי די רבונו של עולם אז מען זאל קענען טון אונזער תפקיד אויף די וועלט דא, מיר זענען דאך באשאפן געווארן אז מען זאל יצרתי תהלתי יספרו, אז מען זאל עוסק זיין אין שבח והודאה להקדוש ברוך הוא, ס'איז יסודות הדת, יסודות הדת. איז מען קען זאגן ווייסט דאך ערשט אויף אזוי א גרינגע שפראך, ס'האט אמאל א תועלת. יא, מ'איז באשאפן געווארן תהלתי יספרו, דארף מען דאך עס לערנען. מיר קענען זאגן מיט א גרינגע שפראך אנהייב, אז מענטשן האבן נישט ליב צו דאנקען יענעם ווייל ס'פאסט אים נישט, און ס'שטערט אים אין זיין גאווה, ווייל למעשה דערמאנט עס אז איך קען נישט אליינס, איך האב געדארפט אנקומען צו דיר, און צוליב דיר האב איך, בין איך געהאלפן געווארן. ס'פאסט נישט פאר דעם מענטשנ'ס גאווה, ולכן דארף ער זיך אזוי קריגן מיט זיך. אבער ס'איז ברייטער ווי דעם. נאך אלעס וואס מ'וועט לערנען וועט מען נאכאמאל צוריק קומען צו די זעלבע נקודה, אבער אביסעלע מער אפלערנען און פארשטיין. ס'איז דא א גרויסע יסוד וואס די הייליגע צאנזער רב ברענגט אין דברי חיים דא אויף חנוכה. ס'קען ווערן געזאגט אויף א קבלה'דיגע שפראך, און ס'קען ווערן געזאגט אויף א עבודה'דיגע שפראך, און אויף זייער זייער א גרינגע שפראך. ס'איז אלץ די זעלבע, שאלה איז נאר וועלכע אופן מ'איז דאס מסביר. די דברי חיים זאגט אזוי, עיקר התגלות המלכות הוא על ידי מידת ההוד, ס'דא מידות פון די רבונו של עולם וואס דארפן נתגלה ווערן אויף די וועלט, למשל די מידת החסד פון די רבונו של עולם ווערט נתגלה דורך דעם וואס צדיקים, מען טוט חסד, אידישע קינדער טוען חסד, און וואס מער לשמה מען טוט חסד ווערט נתגלה די מידת החסד פון די רבונו של עולם אויף די וועלט. ס'דארף נתגלה ווערן מידת המלכות אויף די וועלט, וואס הייסט, והיה ה' למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה ה' אחד ושמו אחד, ס'דארף נתגלה ווערן מלכות הקדוש ברוך הוא אויף די וועלט זה תכלית, על כן נקווה לך, מ'ווארט לראות מהרה בתפארת עוזך. שטייט, זאגט די דברי חיים די ווערטער, עיקר התגלות המלכות על ידי מידת ההוד. דער מידה פון הוד ווען ס'ארבעט. דעמאלטס ווערט דורך דעם א התגלות פאר די מידת המלכות אויף די וועלט, מידת המלכות איז דא אויף די וועלט אבער עס איז בהסתר, ס'איז אזוי ווי די לבנה איז קעגן דוד מלך ישראל, די לבנה איז מידת המלכות, ער איז אסאך מאל זייער קליין מען קען אים גארנישט זען, ער איז בהסתר, אינמיטן חודש ער שיינט און מען זעט, מען זעט אויס ס'איז דא א לבנה, דער מידת המלכות אויף די וועלט אז מען אנערקענט אז ס'איז דא א גאט אויף די וועלט, דער אייבערשטער איז מלך על כל הארץ, איז איז בהסתר, אזוי קומט דאס. ווי ווערט עס נתגלה מידת המלכות אויף די וועלט? על ידי מידת ההוד. זאגט ער אויף א עבודה'דיגע שפראך, אז היינו שמודים וכורעים ומשתחווים לבורא עולם, א מענטש איז מודה צו די רבונו של עולם, מודה איז נישט נאר מלשון דאנקען נאר מלשון אז ער איז נישט גערעכט, מכלל מודים מכלל דאיכא דפליגי, פשט איז די רבונו של עולם ער איז דער גערעכטער וואס ער פירט זיך מיט מיר אזוי, און ער גיט מיר אלע טוב און ער איז מיר מחיה יעדע סעקונדע, יעדער טוב וואס דער אייבערשטער שיקט מיר איז איז א נייער חידוש פון שפע, ווען א מענטש טוט דאס און ער און ער איז מכיר בטובה וואס דער רבונו של עולם ברענגט אויף אים און אויף די וועלט, דאס הייסט אז ער איז מקבל עול מלכות שמים. דאס הייסט אז ער גיט א נייער נאמען פאר יעדע זאך וואס איז ארום אים. דאס אז דער רבונו של עולם האט אים געגעבן א דירה, ס'איז נישט קיין דירה, ס'איז א שפע וואס דער רבונו של עולם האלט מיר אינמיטן מיטיב זיין, ער איז מחיה יעדע מינוט דער לבוש פאר מיר, ווייל ס'איז א צורך וואס מיין נפש דארף האבן, איז דער רבונו של עולם איז מיר מיטיב, ס'איז נישט קיין דירה בכלל. דער רבונו של עולם האט געהאלפן א מענטשן אז ער האט חתונה געהאט, איז דא א שטוב, ער האט בני בית, וואס איז דאס? ס'איז א סארט שפע וואס דער רבונו של עולם גיט אים א גאנצע צייט, ס'זאל אים העלפן, ס'זאל אים דינען, ס'זאל אים משלים זיין, ער גיט נייע נעמען, ס'איז נישט אמת אז דאס איז א, דאס איז דער נאמען, די אנדערע נאמען, ס'איז נישט ריכטיג, ער איז מודה און מכיר אז דאס איז אלץ אופנים ווי אזוי דער אייבערשטער איז מיטיב מיט מיר, קומט אויס אז ער איז מקבל עול מלכות שמים. זאגט ער דארטן, עיקר ההודאה מה שצריך להודות לה' ולקבל מלכות, לראות שכל מה שעושה הוא רק טוב, כמאמר הנביא מפי עליון לא תצא הרעות, ס'גייט נישט, אלץ איז נאר טוב, ממנו יוצא רק טובות, רק בעוונות האדם ואיוולתו תסלף דרכו, אבל עצם הדבר הנגזר הוא רק טוב. ער איז מקבל אויף זיך אז ס'איז נישט אמת אז בכלל דא אנדערע זאכן, דער אייבערשטער איז מיטיב א גאנצע צייט, אויב ס'איז דא עפעס וואס איז אים שווער דאס איז קומט צוליב זיינע חטאים, הודאה ברענגט די מענטשן צו מכיר זיין אין די מלכות פון די רבונו של עולם, און דאס איז די סיבה פארוואס א מענטש דארף אזוי שטארק מודה זיין, ווייל ער דארף אריינברענגען מלכות הקדוש ברוך הוא אויף די וועלט. קומט אויס אזוי, לאמיר פארשטיין א פשוט'ע זאך, די מהות פון די וועלט איז אז דער אייבערשטער האט באשאפן לבושים צו זאכן, אז דו קענסט נישט זען דער שפע פון רבונו של עולם אליינס, נאר דו זעסט נאר א מגושמ'דיגע צורה פון דעם זאך, און ס'איז דיין ארבעט צו מכיר זיין דער פנימיות פון דעם זאך, דעם נקודה פון די זאך, דאס איז דיין ארבעט. קומט אויס די גאנצע מהות פון די בריאה איז זיך לוחם אז מען זאל נישט זען מלכות הקדוש ברוך הוא אויף די וועלט, מען זאל עס נישט זען, נע, אזוי גייט די סדר הדברים, דאס איז די מהות פון דעם עולם הטבע. און ווען א מענטש קומט און ער דאנקט, אויב טאקע נוצט ער די דאנקען אז ס'זאל נישט זיין משפה ולחוץ, נישט משפה ולחוץ, ער פארשטייט פארוואס ער דאנקט, ער שטייט וואס, ער פארשטייט וואס ער טוט, ער איז זיך לוחם מיט זיין כוחי ועוצם ידי, ער איז זיך לוחם מיט דעם הסתר און די לבושים וואס זענען דא אויף די וועלט און ער דערציילט דעם אמת אויף יעדער זאך, איז אוודאי איז דאס א שוועריקייט פאר די מענטשן און ער דארף ארויסנעמען ממסגר נפשו, ס'איז פשוט אזוי, פארוואס? ווייל די גוף וויל נישט. דער גוף איז נישט מסכים, ווייל דער גוף איז א חלק פון דעם סדר פון טבע דא, די גאנצע וועלט ארבעט צו עס מסתיר זיין, און דו קומסט און דו קריגסט זיך מיט דעם גאנצע קליפה וואס איז דא אויף די וועלט, און דו ביסט מגלה דעם אמת, דו זאגסט עס ארויס, און נישט נאר במחשבה, לאמיר דא גוט דערהערן, ס'איז דא אמאל א מושג, ער דערהערט עס במחשבה. במחשבה פשט איז אז אין דעם העכערן וועלט ביסטו מכיר אז ס'איז דא גאט אויף די וועלט, דעמאלטס קריגסטו זיך נישט אזוי שטארק מיט דעם הסתר, די נקודה איז אז דו זאלסט עס זאגן מיט דיין מויל עקימת שפתיים במעשה, דאס הייסט מיט דעם שפראך פון די וועלט זאלסטו זיך קריגן מיט די וועלט, זאלסט ארויסשרייען בפירוש מיט דיין מויל א אמן יהא שמיה רבא, יעדע מאל א מענטש דאנקט די רבונו של עולם אז און ער פארשטייט אז די די טוב וואס איז דא און אלע עניינים וואס ס'טוט זיך מיט אים איז וואס דער רבונו של עולם רעדט מיט אים און טוט מיט אים, ס'איז נאר דא השם אחד ושמו אחד, קריגט ער זיך מיט דעם מיט דעם מציאות פון דעם פון דעם עולם עולם העשיה, ער קריגט זיך מיט דעם, ער דערציילט דעם אמת. ס'איז ממש אזוי ווי א מענטש וואס ער שטעלט זיך פאר ער קומט אריין אין א דערפל, קומט למשל א נייע מענטש קיינער קען אים נישט, און ער שטעלט זיך פאר פאר דעם עולם דארטן אז ער איז א אז ער איז א מומחה, אז ער אפשר וויל ער דערציילן, אפשר וויל ער משקר זיין אז ער איז א ערליכער איד, איך ווייס, איינער קען אים פון דערהיים, און איינער זאגט דעם אמת ארויס קלאר, עס הייסט ער נעמט אראפ יענעם קליפה, יענער איז נישט מסכים, יענער וועט זיך קריגן מיט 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 אלע כוחות, דא איז דא א גאנצע סטרא אחרא וואס וויל נעמען בעלות אויף די אלע זאכן וואס זענען דא אויף די וועלט. אז ס'איז דא חכמה וואס מ'קען נוצן צו זיין א אויבער חכם, ס'איז דא השתדלות וואס מ'קען טון אז מ'זאל זיין אהין און אהער, און דו וועסט באקומען אזוי און אזוי ווייל דו ווייל דו ביסט א מוצלח, ווייל דו האסט כשרון, כל מיני בעלות'ן וואס די סטרא אחרא וויל נעמען אויף זאכן אז ער נעמט קרעדיט אויף דעם. און א מענטש קומט און ער זאגט אזוי ניין ניין איך גיי נישט נאר במחשבתו, איך גיי זיך נישט שעמען, איך גיי בפני כל עם ועדה, איך גיי זאגן ארויס מיט מיין מויל, אז ס'איז אלץ שקר וכזב דער צורה, דעם הסבר אז ס'געהערט צו דעם סדר פון טבע, דער רבונו של עולם האט מיטיב געווען מיט מיר, און דער רבונו של עולם איז מיר מחיה יעדע סעקונדע, און ווען דער רבונו של עולם טוט א זאך וואס איז נישט פונקטליך ווי אזוי איך שטעל זיך פאר, ווי אזוי איך האב געוואלט, איז דאס ווייטער טוב. די סיבה וואס ס'קומט אויף א לבוש פון צער האט געהערט צו די צו די עבירות פון די מענטשן, און די פנימיות פון דעם איז נאך אלץ טוב. קומט אויס אז ווען א מענטש איז מודה און ער איז כורע ומשתחווה ומודה בפני מלך מלכי המלכים, איז ער מגלה מלכות הקדוש ברוך הוא אויף די וועלט, און דאס ברענגט די תיקון השלם צו די וועלט, דאס ברענגט די תיקון השלם, נאך אביסל, נאך אביסל, נאך אביסל, דעמאלטס ווערט א גאנצע ועל כן נקוה לך, ס'ווערט אלילים כרת יכרתון, ס'ווערט אז די אמת ווערט נתגלה. ווען ס'איז דא א שקר וואס דרייט זיך, נעם למשל א דוגמא, ס'איז אזא איידעלע דוגמא אזא, ס'איז געווען א פרשה אמאל, איז געגאנגען א געוואלדיגע בעל כשרון נעבעך, און האט ארויסגעגעבן א תלמוד ירושלמי אויף קדשים, יא, ס'איז געווען א מעשה מפורסם, ס'איז געווען א מענטש וואס ער האט געוואלט מאכן געלט, און האט ארויסגעגעבן א פאלשע, א מזויף'דיגע ירושלמי אויף קדשים, און גרויסע גדולי עולם האבן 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 לכתחילה זיך טועה געווען אין דעם, אזא גוטן ארבעט האט ער געמאכט. יעצט, היינטיגע צייטן איז ס'גארנישט געבליבן פון דעם, ס'איז נתגלה געווארן קלונו, ס'איז נתגלה געווארן דעם שקר, און ס'איז בטל ומבוטל. פשט אזוי, ס'האט זיך געדרייט א א זאך וואס איז געווען א גרויסע שקר, און ס'האט זיך געדרייט, און ס'האט געארבעט, און מענטשן זענען געפאלן פאר דעם, מענטשן האבן געצאלט געלט פאר דעם, מענטשן האבן עס געלערנט. אבער איינער האט זיך אויפגעשטעלט און געזאגט אז ס'איז ליגנט, און נאך איינער האט זיך אויפגעשטעלט און געזאגט אז ס'איז ליגנט, מ'האט עס מברר געווען, און מ'האט געטראפן סתירות, און ביז ס'איז נתגלה געווארן. יא יא. ער האט געטון אזא מין גוטע ארבעט און אסאך צייט, די גרעסטע עילויים האבן אים אנהייב נישט געכאפט, אבער איינמאל נאך איינער זאגט אז ס'איז שקר, נאך איינער זאגט אז ס'איז שקר, נאך איינער זאגט אז ס'איז שקר, איז דער שקר פאלט אראפ, שקר אין לו רגליים. היינט מיר קומען און מיר רעדן דאס א היסטאריע, א מעשה שהיה, און נאך אסאך אזעלכע סארט מצבים, ווען מענטשן זאגן ארויס בפה מלא, נישט אז מען ווייסט פון דעם, נישט אז מען לאכט און מען זאגט יא יא איך ווייס עצם שקר, ניין ניין, ער זאגט ארויס אין עולם העשיה דא רבותי, ס'איז ליגנט, ס'איז גארנישט מיט גארנישט, ס'איז לופט, איז נאך אביסל, מיט נאך נאך א מענטש זאגט אזוי, נאך א מענטש ווערט נתגלה מידת מלכותו בעולם, מענטשן הייבן אן דינען די רבונו של עולם, אויב אויב ס'קומט פון א פון א מקור אמת, די תורה, מ'לערנט די תורה, די תורה, דאס ווערט צו די וועלט, די וועלט קומט צו דער תיקון, מידת ההוד ברענגט מידת המלכות זאל נתגלה ווערן אויף דעם וועלט. כ'האב געזען א געוואלדיגע מראה מקום, דא א איד רבי יודא סאמעט האט ארויסגעגעבן א געוואלדיגע ליקוט אויף הודאה טוב להודות, ברענגט ער דארטן אז דער רשב"א זאגט אין ברכות א נפלא'דיגע ידיעה, דער רשב"א זאגט אין ברכות דף ז' אז ווען יהודה איז נולד געווארן, שממנו יצא מלכות, הגיעה השעה שתינתן הודאה לקדוש ברוך הוא על ריבוי טובה. עס הייסט אזוי, די באוואוסטע הפעם אודה את השם וואס לאה האט געזאגט איז געווען ווען יהודה איז געבוירן געווארן. פשטות מיינט מען און מען לערנט עס אפ, נטלה יותר מחלקה. יא, זי האט געזאגט אז א חשבון ס'איז דא פיר אמהות, יעדע איינער וואלט געדארפט האבן דריי קינדער, און זי האט באקומען מער, שוין, האט זי געדאנקט די רבונו של עולם, אזוי ברענגט טאקע די גמרא דארטן אין ברכות. די גמרא דארטן זאגט מיום שברא הקדוש ברוך הוא את עולמו לא היה אדם שהודה לקדוש ברוך הוא עד שבאת לאה כשנולד לה יהודה והודתה זי האט געדאנקט די רבונו של עולם שנאמר הפעם אודה את השם אזוי זאגט די גמרא אבער די רשב"א ברענגט א סוד און דער סוד שטייט אין זוהר אבער די רשב"א לערנט עס פשט אין די גמרא מיום שברא הקדוש ברוך הוא את עולמו, וועלכע עולמו? עולמו מיינט דעם עולם וואס איז הסתר, די וועלט וואס דארטן איז די מלכות הקדוש ברוך הוא בהסתרה. איז נישט געווען איינער וואס האט זיך אויפגעשטעלט און האט ארויסגעזאגט מיטן מויל קלארע דיבורים, עס איז שקר וכזב ווי מענטשן טייטשן אפ די סדר פון דעם וועלט, שקר וכזב, ס'איז דא איין גאט אויף די וועלט און ער פירט כל צעד ושעל, מען קען אליינס גארנישט טון, מען קען איין זאך טון אויף די וועלט, מען קען משתוקק זיין צו די רבונו של עולם און זינגען צו אים און אים דינען, דאס קען מען טון דא אויף די וועלט. האט האט עס איז נאכנישט געווען אז איינער זאל זיך לוחם זיין מיט דעם קליפה וואס איז דא אויף דעם וועלט אזוי ארויס זאגן מיטן מויל ביז ביז לאה איז געקומען און ווען ס'איז ווען יהודה איז געבארן געווארן דער רשב"א לערנט אפ יהודה דאס איז מלכות הקדוש ברוך הוא משיח קומט פון יהודה די פשט איז ווען ווען לאה האט מצליח געווען צו ברענגען אויף די וועלט דעם אור של משיח, וואס איז דאס דער אור של משיח? דער אור של משיח איז דעם אור אז אויף די וועלט דא, ס'איז דא ווייטער עולם הזה, אבער דער עולם הזה דינט מען דער רבונו של עולם און מ'קען עס דורכזען פון אלע הסתרים זעט מען דער רבונו של עולם קלאר. ביי יענעם פינטל וואס איז געשען צו די וועלט אז יהודה איז געבארן געווארן, איז אריינגעקומען אויף די וועלט אזא מין אור, אז מען קען שוין זאגן קלאר, מען קען זיך קריגן מיט די וועלט און מכיר זיין ווי יעדע שעפער וואס איז דא אויף די וועלט, דאס איז סך הכל דער רבונו של עולם אליין. און לאמיר דאס מסביר זיין א משהו מער, אז ס'איז דא א גאט אויף די וועלט, דאס איז דא פאר הודאה אויך, פאר א מענטש דאנקט, ער גלייבט אז ס'איז דא א גאט אויף די וועלט, ער דינט די רבונו של עולם, אבער עס איז נישט גענוג אז עס זאל זיין א עולם וואס איז מתוקן, דאס הייסט א וועלט וואס איז א תיקונ'דיגע וועלט, ווייל דו קוקסט נאך אלץ אן אז דער גאט וואס ער וואס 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 איז דא א גאט וואס פירט די וועלט, ער גיבט מיר זאכן, דאס הייסט ס'איז געקומען א גשמיות'דיגע זאך, ער ווייסט אז למעשה דער אייבערשטער האט עס אנגעדרייט, ס'איז נישט גענוג, ער דארף קענען זען מיט זיינע אויגן אז די זאכן פון די וועלט, ס'איז א לבוש די וועג ווי איך קוק עס אן, ס'איז גארנישט, ס'איז נישט אים און ס'איז נישט וואס ער האט געטון, ס'זענען כחומר ביד היוצר, ס'איז דער רבונו של עולם אליינס וואס שיקט דאס, ס'איז שפע פון דער רבונו של עולם, ס'איז טוב פון דער רבונו של עולם, דאס איז וואס איך זע, דאס איז הודאה. דאס הייסט אז א מענטש איז נישט נאר מכיר אז ס'איז דא א גאט, ער איז מכיר די טוב וואס ער באקומט, אז דאס איז דער רבונו של עולם וואס איז זיך מחבר מיט אים יעצט. דאס וואס הייסט שפע? שפע מיינט אז דער רבונו של עולם אליינס איז יעצט משפיע אויף מיר, ער ווערט דבוק אין דער רבונו של עולם. רש"י אין סוטה דף מ' האט דערמאנט נעכטן, ווען ער רעדט וועגן דאנקען רופט ער עס אן דבוקים אין דער רבונו של עולם, דבוק. ער פארשטייט נישט אז ס'איז דא א גאט און איך בין דא, און דער אייבערשטער האט געגעבן רשות אז אז איך זאל קענען באקומען געלט. נאר דער דער זאך וואס איך האב דא, דער אייבערשטער איז מיר מחיה, ער איז דבוק אין מיר, ער גיט מיר, ער גיט מיר שפע, דער רבונו של עולם אליינס איז זיך מצמצם מיר צו העלפן. דאס איז הודאה, ווען עפעס פאסירט מיט אים, ווען גארנישט איז געשען צו א מענטשן איז ער נאכנישט געווארן מחויב בהודאה. אז עפעס איז געשען מיט אים, דעמאלטס די פשט איז אז עס איז געגאנגען א שפע פון רבונו של עולם צו דעם מענטש, יעצט דארף ער דאנקען אויף דעם שפע, ער דארף מכיר זיין אין דעם שפע אז דאס איז דער רבונו של עולם אליינס, און עס איז נישט קיין נפקא מינה צו עס איז רעה צו עס איז טובה, ווייל סוף כל סוף איז דאס איז דאס טוב וואס דער אייבערשטער האט געגעבן יעצט פאר דעם מענטשן, דער אייבערשטער האט גערעדט מיט אים, דער אייבערשטער האט זיך אפגעגעבן מיט אים, דער אייבערשטער באתגליא האט געטראכט וועגן אים, אז דאס הייסט דער נברא קען עס כאפן און זען און שפירן. איז ווען א מענטש כאפט דער זאך פארשטייט ער פארוואס ער דארף האבן א שטארקע תפילה א הוציאה ממסגר נפשי להודות את שמך, ווייל ס'איז א גרויסע מלחמה, דאס איז די מלחמה פון ברענגען די תיקון השלם צו די וועלט, דאס איז דער מלחמה. יעצט. אה? יא. ס'גיט א טיפערע עומק צו די ווערטער פון חידושי הרי"ם אז א איד הייסט יהודי על שם הודאה, וואלט געקענט הייסט יהודי, ס'קומט פון שבט יהודה, אבער מ'האט געגעבן דעם נאמען פאר דעם איד יהודי, ווייל די פשט איז אזוי, ער איז דא געגעבן געווארן זיין תפקיד אויף די וועלט צו מפרסם זיין מלכותו של הקדוש ברוך הוא בעולם, דאס איז דיין תפקיד, דאס איז די תפקיד פונעם איד צו מתקן זיין דעם עולם הזה, איז ווי אזוי מאכט מען דאס? די אמונה איז דעם ערשטן חלק, אז ער גלייבט אין השגחה פרטית, די הודאה איז אז ער נעמט די אמונה און ער ברענגט עס אריין אויף א עולם הזה'דיגע שפראך, נישט נאר ער גלייבט עס במח, נאר ער איז ממשיך יענעם אמונה אז ס'זאל ווערן ארויסגעזאגט פון זיין מויל, און ער איז מתקן דעם עולם העשיה אז ס'זאל נתפרסם ווערן מלכותו דא אויף די וועלט, מיט דעם ברענגט ער די משיח, דאס איז דער תפקיד פון יעדער איד. ס'קען זיין אז דאס איז אזא געשמאקע דערהער אין די גמרא אין סנהדרין צדיק ד', די גמרא ברענגט ביקש הקדוש ברוך הוא לעשות חזקיהו משיח, וסנחריב גוג ומגוג, אמרו, ס'איז געווען דעמאלטס חזקיה מיט סנחריב א גרויסע גרויסע מלחמה פון די קדושה מיט דעם קליפה, ס'איז געווען א מורא'דיגע תקופה אין כלל ישראל דעמאלטס, חזקיהו, פשש, מ'האט געלערנט, און ס'איז געווען א. א שלום'דיגע מצב, און סנחריב איז געווען א קליפה וואס האט זיך געוואלט קריגן. זאגט די גמרא, ביקש הקדוש ברוך הוא לעשות חזקיהו משיח, סנחריב גוג ומגוג, און ענדיגן מיט די גאנצע פראבלעם דא מיט די קליפה אויף די וועלט. אמרה מידת הדין לפני הקדוש ברוך הוא רבונו של עולם, נע, די מידת הדין האט מקטרג געווען, איך לאז נישט אז אז חזקיהו זאל זיין משיח, פארוואס? ווייל מה דוד מלך ישראל שאמר כמה שירות ותשבחות לפניך לא עשית משיח, חזקיהו שעשית לו כל הניסים הללו ולא אמר ולא אמר שירה לפניך תעשהו משיח? וועט מאכן חזקיהו משיח, ער זאגט דאך נישט קיין שירה, לכך נסתתם. ס'איז נישט געקענט פאסירן, די מידת הדין האט מקטרג געווען, און ס'האט זיך דער הזדמנות וואס איז דעמאלטס געווען אין דעם וועלט, ס'איז געווען אזא אזא פענסטערל פון גאולה וואס וואלט געקענט פאסירן, די וועלט איז געקומען צו זייער זייער א הויכע מצב, ס'האט זיך פארפאטשקעט, די מידת הדין האט מקטרג געווען, מיט וועלכע טענה? אז חזקיהו זאגט נישט קיין שירה ותשבחות, איז די מפרשים פרעגן. אז חזקיהו האט נישט האט נישט מכיר געווען אין שירות ותשבחות פאר די רבונו של עולם, ס'איז דען שייך צו זאגן אויף חזקיהו אזא סארט זאך? ס'איז דאך געווען איז דאך געווען אזוי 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 הויך, און ס'איז געווען אזויפיל אזויפיל ניסים וואס ער האט זוכה געווען צו זען אין דעם אין דעם תקופה דעמאלטס מיט סנחריב. איז דא א יסוד, דער שפת אמת זאגט עס, עס איז דא רבי שלמה זלמן אויערבאך האט עס געדרוקט, אז חזקיהו המלך האט אזוי, ס'איז געווען ביי אים אזוי פשוט, אז דער רבונו של עולם פירט די וועלט, השגחה פרטית אין יעדער זאך, אז ער האט נישט, אז ער האט נישט געזען א צורך אז ער זאל מאכן עפעס א מצב פון שירה ותשבחות, אוודאי דאס איז דער רבונו של עולם, אז דא א מענטש וואס ער האט קיינמאל נישט געזען די רבונו של עולם, ער ווערט אינגאנצן נתפעל ער האט געזען די רבונו של עולם. חזקיהו המלך כל צעד ושעל יעדע משהו איז געווען נאר רבונו של עולם אליינס, האט ער נישט געזען קיין תכלית אין אין דארפן מאכן א גאנצע שירה ותשבחות. איז רבי שלמה זלמן זאגט דאס אביסל אביסל מיט א אנדערע קנייטש אבער אין דעם נושא וואס מיר לערנען היינט קען זיין אז דער יסוד האט אין זיך א אנדערע עומק, אז די פשט איז אזוי, די משיח זאל קומען שטייט דאך דארטן ביקש הקדוש ברוך הוא לעשות חזקיהו משיח, משיח זאל קומען, דאס הייסט אז ס'איז געווארן א התגלות כבוד מלכותו אויף די וועלט, עשיה'דיג, דאס פשט איז נישט נאר אז ס'איז דא אמונה, נישט נאר אז ס'איז דא אז ס'איז דא א בהירות אין די מציאות אין די מח, נאר די פשט איז אז מ'זאל קענען מכיר זיין מלכותו יתברך אין דעם סדר פון פון די עולם המעשה, די אלע גשמיות'דיגע זאכן, ס'זאל זיין א תיקון השלם אז די עולם הזה איז א עולם הבא, נישט אז די עולם הבא איז א עולם הבא. כדי אז דאס זאל פאסירן דארף זיין א התגלות מידת ההוד, דאס הייסט אז מען דארף עס ארויסזאגן מיט די מויל, מיט די ליפן, מען דארף משבח זיין די רבונו של עולם און גיין מפרסם זיין, מען דארף קענען ליכטיג מאכן דעם חושך, נישט נאר ליכטיג מאכן וואו עס איז ליכטיג. און די מידת הדין האט מקטרג געווען אז חזקיהו איז אויף זייער הויכע מדריגה, ער לעבט אין עולם הבא, אבער משיח איז א אנדערע מין מציאות, משיח ברענגט אריין דעם עולם הבא אין עולם הזה אריין, דער דרגה האט טאקע געהערט מער פאר דוד המלך ווי צו חזקיה, דוד המלך האט טאקע געמאכט א ספר תהילים, דוד המלך האט טאקע געהאט שווערע פראבלעמען אין זיין לעבן, און ער האט געזונגען שירה ותשבחות צום רבונו של עולם, דוד המלך איז געווען א בחינה פון משיח, ער האט געקענט זינגען און אריינברענגען דעם אור אין דעם עולם החושך זאל זיין התגלות כבוד מלכותו. דוד המלך האט געהייסן דוד מלך ישראל חי וקיים, ער האט יא, דורך די גרעסטע יסורים, אין די גרעסטע יסורים, האט ער געזונגען, האט ער געזונגען צו די רבונו של עולם. דאס איז די סיבה פארוואס דוד המלך האט געדארפט דורכגיין אזויפיל זאכן, און דוד המלך האט האט געדארפט אפילו ארויסברענגען די עומק פון די פראבלעם וואס ער געפינט זיך, ווען נישט איז ער נישט, איז מאכט ער נישט קיין משיח דא. ווען דוד המלך זאל זינגען, ס'איז גארנישט, ס'איז נישטא קיין פראבלעמען, ס'איז גארנישט קיינמאל נישט געווען, ס'איז נאר זיס און פיין. נע, דוד המלך אין תהילים רעדט וועגן די כאב, דוד המלך רעדט וועגן די מצוקה וואס ער איז, דוד המלך, כדי אז דער, דאס וואס ער זינגט שפעטער, דאס וואס ער דאנקט שפעטער, זאל האבן א חלות, אז ס'זאל מאכן ליכטיג א טונקעלע פלאץ, דארף איך דיר דערציילן ווי טונקל דאס איז, אז נישט האב איך דאך גארנישט געטון. דוד המלך זאגט אזוי, קום איך וועל דיר באלד ווייזן דעם מזמור לתודה, ומזמור שיר ליום השבת להודות לה', איז איז איך גיי דיר באלד זינגען, גייסטו מיינען אז ס'קומט מתוך אז כ'האב געזען א שיינע שטיקל ערגעץ וואו אז דער אייבערשטער האט מיר מטיב געווען, ניין ניין, איך גיי דיר דערציילן אז גם כי אלך בגיא צלמות לא אירא רע כי אתה עמדי שבטך ומשענתך הם ינחמוני, איך דוד המלך מוז דאס זאגן, דאס איז די יסוד פון משיח, ווי די גמרא זאגט אונז, די מידת הדין איז שולט וואו ס'איז ווייניגער, וואו ס'איז דא ווייניגער אלוקות אין עשייה, דארטן איז די מידת הדין, די מידת הדין איז געקומען און געזאגט איך ווייס נישט, זאגט די מידת הדין, דא זאל זיך שוין קומען דער אור. ביי חזקיה'ס צייטן, מען לערנט מדן ועד באר שבע, חזקיה'ס צייטן, ס'איז געוואלדיג, אבער איך רעד דא וואו איך בין זאגט די מידת הדין, דארטן איך זע נישט אז ער זאגט עס ארויס מיט זיין מויל, דאס איז די גרויסע גרויסע אויפטו ווען א מענטש פארשטייט אז אפילו דער מענטש זאגט צו זיך איך גלייב אוודאי באמונה שלימה, איך גלייב און איך און איך באמת איך בין מכיר טוב פאר די רבונו של עולם, אז ער זאל עס ארויסזאגן מיט זיין מויל, ער זאל ער זאל ער זאל ער זאל עס אריינברענגען אז די ליפן זאלן עס ארויסזאגן, אזוי ווי דו האסט פריער געזאגט, א מענטש קען באמערקן אויף זיך אז ס'איז אים שווער צו טון דעם לעצטן שלב, ער קען עס באמערקן אויף זיך, דאס איז די סימן אז דו דארפסט דאס מאכן. דאס איז דער סימן, און דאס ברענגט דעם מענטש צו א גרעסערע שלימות, און ס'ברענגט אוודאי און אוודאי די וועלט צו א גרעסערע שלימות. די אלע סיפורים וואס מענטשן זאגן איבער אז זיי האבן געדאנקט און זיי האבן געזען שפעטער גלייך זיי האבן געהאט א ישועה, אזעלכע סארטן זאכן, וואס איז די פשט? דער אייבערשטער האט דיר געגעבן אויף די וועלט אזעלכע סארטן צוקערלעך אזעלכע לו יצוייר דו דארפסט א ישועה, קום טו די סגולה וועסט האבן א ישועה געגאנגען ווייטער. פשט איז דער אייבערשטער גיט אונז א בליק צו וואס הייסט א תיקון השלם, תיקון השלם מיינט אז ס'איז שוין נישט דא קיין צער, אז דער אלס קלאפט אויף די וועלט, אבער דאס קען נאר צוקומען וויפיל די די צוזאמען מיט השם אחד ושמו אחד, ווייל אויב דאס קומט אויף די וועלט און ס'איז נאכנישט דא די הכרה, איז דעמאלטס איז דאס א סיבה אז ס'זאל מעכב זיין השם אחד ושמו אחד, ווייל ס'ווערט שמנת עבית כסית, ס'ווערט אזא סארט מצב וואס די טוב, דער טוב איז א סיבה אז ס'זאל אים מרחיק זיין פון די רבונו של עולם, דאס איז וישמן ישורון ויבעט, די האזינו רעדט וועגן דעם, אז דאס זענען די צוויי זייטן אויף די וועלט, ווען דער מענטש קען ארויסזאגן פון זיין מויל אז ער דאנקט די רבונו של עולם, על הטובה על הרעה, ס'איז די זעלבע זאך מיט אלעס, איז דעמאלטס ווען דער רבונו של עולם ברענגט אים א ישועה נאכדעם וואס ער האט געדאנקט, וואס איז דער עומק פון דעם? די פשט פון דעם איז אז דער רבונו של עולם ווייזט דיר, דו האסט געמאכט אזא מין וועלט פון משיח'ס צייטן, עסטו גראדע זען אז אפילו די גשמיות שטעלט זיך צו צו דעם, אז דו האסט געקענט דורכזען אז אלעס איז ס'איז גארנישט, ס'איז עורבא פרח די די לבושים, אויף אזא מין אופן, יענער האט געזאגט, דאס איז געשען, דו קענסט דאס דורכזען אז ס'איז דער רבונו של עולם אליינס, וועט זיך צושטעלן דעם גשמיות, ווייל דו האסט געמאכט א משיח צייטנדיגע וועלט, וועסטו קענען זען קלאר די רבונו של עולם. א נאנטע ידיד מיינע האט מיר דערציילט א פרישע מעשה פון עטליכע וואכן צוריק, א פלא'דיגע זאך, אזא מין התגלות אלוקות, מ'דארף עס אפלערנען טיף אבער, האט ער דערציילט אזוי, אז זיין בחור'ל האט פארלוירן זיין תפילין, ס'איז געווען א אנהייב וואך, ער טרעפט זיך, ער גייט ארויס פון שול און ער דאווענט און ער געפארן אין ישיבה, נישטא זיין תפילין. איבערגעקערט א וועלט צו טרעפן די תפילין, ס'האט גארנישט געהאלפן, קיין שום השתדלות בעולם. צען מאל גערעדט מיט דעם שמש פון די בית מדרש און מיט די אלע סטאנציעס וואו עס אלץ געקענט זיין און געווען, נעלם נעלם נישטא קיין שוין נישטא קיין תפילין ס'איז א ווייטאג, אוודאי גלייך געבארגט פון א גמח און שוין געטראכט פון באשטעלן, ס'איז אריבערגעגאנגען נאך א טאג נאך א טאג, ס'איז געווען אנהויב וואך זונטאג, דאנערשטאג ביינאכט, האט עס מיר דערציילט אזוי פריש בשעת מעשה, דאנערשטאג ביינאכט פון יענעם וואך איז ער ארויסגעגאנגען פון שטוב מיט די בני בית, עפעס ארויסגעגאנגען אויף א ענין, און דער אייבערשטער האט אים צוגעפירט, ער האט זיך אמאל איינגעשריבן אז ס'זאל אים ס'זאל אים אריינקומען ידיעות פון פון אמונה, מ'זאל אים אריינקלינגען, מ'זאל אים שיקן עניינים פון פון אידישקייט, ס'איז דאך דא היינט א מענטשן מ'קען זיך פארשרייבן אז א מענטש זאל באקומען דערמאנונגען פון טראכטן פון רבונו של עולם. גייט איז דער אייבערשטער האט אים צוגעשיקט, ווייסט דאך א מידה טובה וואס א מענטש טוט, עס איז אים אריינגעקומען א א א ווארט אויף דאנקען דעם רבונו של עולם. האט זיך דער מענטש געכאפט, איך האב געטון אזויפיל זאכן, איך האב געזוכט, איך האב געדאווענט, איך האב איבערגעקערט וועלטן אז מען זאל טרעפן די תפילין, אבער איך האב נישט געדאנקט די רבונו של עולם, ס'איז נישט געווען קיין הודאה דא. האט ער מחליט געווען מען דארף דאנקען דעם רבונו של עולם, מען דארף זיך אוועק זעצן זאגן מזמור לתודה, אבער הערט גוט, דער אינגערמאן האט געמאכט א חשבון, אז סתם זאגן איז דאך נישט דעם תכלית הבריאה, דאס איז געבן א זאג כדי, מען דארף פארשטיין וואס דאס איז. האט מחליט געווען אז ער רופט צאם די בני בית, און ער רופט צאם די בחורים פון ישיבה, אלע זאלן זיך אוועק זעצן ביים טיש אין שטוב, אלע צוזאמען, און מען גייט זינגען און דאנקען דעם רבונו של עולם אויף אלע טובות וואס ער האט געטון מיט אונז, און אלע טובות וואס ער טוט יעצט, און אלע טובות וואס ער גייט טון ווייטער. און אזוי האט ער צוזאמגענומען די בני המשפחה. אוועקגעלייגט דעם טעלעפאן אין זייט ס'זאל נישט שטערן, און האט מחליט געווען אז פארדעם וואס מען גייט זאגן מזמור לתודה גייט מען אויסרעדן פאר קינד, פאר יעדע איינעם וואס זיצט ביי דעם טיש אויף אידיש וואס דאס מיינט אז מען גייט יעצט טון. לאמיר פארשטיין וואס א עבודה מיר גייען יעצט טון. מיר גייען מכיר זיין דער רבונו של עולם נעמט אונז ארום און גיט אונז און דאגה'ט פאר, ער האט אויסגערעדט אויף אידיש אז זאגטס נישט, זאגטס מיר נישט דא קיין מזמור לתודה אזוי ארויס פון ארבל, ס'זאל זיין פארשטאנען די עבודה. געענדיגט מסביר זיין, מען עפנט די תהילים און די טעלעפאן קלינגט, נישט געוואלט ענטפערן ווייל מען האלט דאך אינמיטן אזא מין עבודה פאר די רבונו של עולם, ווי קען מען מפסיק זיין? אבער דער בחור'ל זאגט פאר זיין טאטן, אבער אפשר איז דאס איינער וואס האט געטראפן די תפילין? אזוי זאגט ער, איז דאך ער האט געזען אז ס'איז געווען א נומער וואס ער קען נישט ווער דער נומער איז, שוין האט ער געהאט אזא מין ספק אפשר, האט ער אויפגעהויבן דעם טעלעפאן, שטייט א איד אויף א אנדערע זייט וואס ער קען אים נישט, ער ווייסט נישט ווער דאס איז, דער איד זאגט אים, איר הייסט כך וכך, איך האב תפילין, ס'געהערט איר האט אפשר פארלוירן תפילין? קיצור ער איז אזוי נשתומם געווארן, זאגט אים ווער ביסטו, וואו ביסטו, וואס איז געשען? קיצור ער זאגט אים קום אין דעם און דעם גאס, אנדערע זייט שטאט, קום אין דעם גאס, איך שטיי דא, איך האב דיין תפילין, וואו האסט עס געטראפן? איך וועל דיר שוין באלד מסביר זיין, קום! ער איז ארויס פון די כלים, וואס איז געשען? א מין נס, הערט גוט, ס'איז א פליאה עצומה פון התגלות מלכותו אויף די וועלט, ער גייט צו דעם אינגערמאן, זאגט אים דער אינגערמאן אזוי, איך גיי אין גאס, סתם לפי תומו בין איך געגאנגען אין גאס, און ס'האט זיך אפגעשטעלט א גוי'אישע טעקסי, יענער האט אראפגענומען דעם פענסטער, און האט גענומען דעם פאר תפילין, און ער פרעגט מיר, יעצט, יעצט אויף דעם, דו ווייסט אפשר וואס צו טון מיט דעם? און דער גוי איז אים מסביר, דער גוי זאגט אים, איך ווייס נישט, עס דרייט זיך מיר זייט זונטאג מיר דא, ס'איז געבליבן דא תפילין, איך ווייס נישט, ס'ליגט דא, כ'האב שוין צענמאל, ערשט האב איך געוואלט ארויסווארפן, נאכדעם מחליט געווען אז ס'איז א הייליגע זאך, איך גיי עס אריינלייגן אין א שול. נאכדעם האב איך דיר געזען, זאגט אים דעם גוי, איך האב דיר געזען, איז האב איך מחליט געווען, אפשר דו, איך זע דו קוקסט מיר אויס אז דו ביסט פון דאס, א איד מיט די גאנצע לבוש און דאס, אפשר וועסטו וויסן וואס צו טון מיט דעם. דער מציאות אז דער גוי האט מחליט געווען דאנערשטאג ביינאכט דעם מינוט אז ער גייט עס נישט ארויסווארפן, ער גייט עס נישט לייגן אין א שול, ער גייט עס געבן פאר א איד וואס דער איד גייט קוקן דעם נאמען און א נומער, איז געשען אויף די מינוט בשעת מעשה ער זיצט מיט זיין משפחה זאגן, האט דער רבונו של עולם געברענגט אז ס'האט ממשיך געווען א מציאות אז די מציאות פון די עולם העשיה איז נשתנה געווארן יעצט. פלאי פלאים, תוך כדי וואס דער מענטש רעדט אז ס'איז דא א גאט אויף די וועלט און דער אייבערשטער איז מיטיב און דער אייבערשטער האט געמאכט אז מ'זאל מ'זאל נישט האבן קיין תפילין, האט ער פשוט כפשוטו גערוקט די די מחשבה פונעם גוי, ס'איז גערוקט געווארן, דאס איז די טייטש אז כל האומות, די אלע וועלן מיטארבעטן, זיי וועלן זיין אזוי ווי עבדים, ארויסצוברענגען פאר דער איד אז ס'איז דא א גאט אויף די וועלט וואס ער איז נאנט מיט דיר, ער טוט מיט דיר, ער גיט דיר שפע, ער האט דיר צוגענומען די תפילין, ער ברענגט דיר צוריק די תפילין. ס'איז אזוי נתרגש געווארן, ווי קלאר, ווי מען קען אנטאפן די התגלות כבוד מלכותו פון די רבונו של עולם אויף די וועלט, ווען דו, ווען דאס איז וואס דו טוסט, ווען דו קריגסט זיך מיט דעם הסתר, דו ביסט הוציאו ממסגר נפשו, האסטו, דו טאנצט, דו זאגסט, דו, דו ארבעטסט מעשים, מען זעט דאך אז אין די קאפיטל פון הודו שטייט דארטן אז אז איינע פון די דרגות פון הודאה, אזוי איז טאקע געווען ביי א קרבן תודה, יספרו מעשיו ברינה, מען זאל עס מאכן מיט מיט א ציבור, מען שטייט דארטן אז ווען א מענטש וירוממוהו בקהל עם ובמושב זקנים יהללוהו, וואס איז דאס וויכטיג? די וויכטיג איז דו דארפסט זען עס צו מפרסם זיין קלארער אויף עשיה'דיג, אז יעדער איד, יעדער יונגל זאל קענען מכיר זיין, נישט נאר אז ס'איז דא א גאט אויף די וועלט, נאר די הודאה צו אים, די ביטול צו די רבונו של עולם, דאס אז איך בוק זיך צו אים, אלע זאלן זען אז איך בוק זיך, כורעים ומשתחווים, ביכורים איז געווען א ענין פון הכרת הטוב, איז געווען א ענין פון השתחוואה, פשט איז מען זאל אנערקענען אז איך האב נישט אליינס, דער אייבערשטער איז מיר פשוט מחיה יעדע סעקונדע. ווען מען זאגט עס ארויס מיט דעם מויל עשיה'דיג, איז מען מתקן דעם וועלט, ווי מען האט פריער געזאגט, ברענגסטו א מער מושלמ'דיגע מתוקנ'דיגע וועלט. עס קען זיין א אינטערעסאנטע הבנה אין דעם. די גמרא זאגט כמה פעמים, דוד המלך האט מתפלל געווען פאר די רבונו של עולם, אגורה באהלך עולמים, איך וויל זוכה זיין אז איך זאל קענען לעבן אין ביידע וועלטן, איז טייטשט די גמרא, אויף וואס איז דוד המלך געווען, מען קען דען לעבן אויף אלע, ס'איז דא א חילוק א גירסא בבלי מיט ירושלמי, צו עולמים מיינט אויף אלעמאל, צו עולמים מיינט אויף ביידע וועלטן אין איין מאל, עולם לשון קודש קען מיינען לעולם אויף אלעמאל לעולם ועד, און ס'קען מיינען א וועלט, עולמים קען מיינען ביידע וועלטן, אבער כך ווי מען טייטשט עס נאר, אבער די גמרא פרעגט, מען קען דען? וואס האט דוד המלך געטראכט? זאגט די גמרא אז דוד המלך'ס בקשה איז געווען אויף דעם ענין פון שפתותיו דובבות בקבר. דוד המלך האט מתפלל געווען צו די רבונו של עולם. אז ער זאל זוכה זיין אז אפילו ווען ער גייט אויף יענעם וועלט זאל מען איבערזאגן דברי תורה בשמו, און מיט דעם וואס מ'וועט איבערזאגן דברי תורה בשמו אויף די וועלט וועט עס זיין פאר אים א מורא'דיגע מעלה און א מדריגה אז ער איז ווייטער ממשיך אויף די וועלט צו דינען די רבונו של עולם, און אויף דעם האט ער געבעטן אגורה באהלך עולמים. זענען די ספרים מסביר, די בני יששכר און נאך אסאך זענען מסביר פשוט פשט, אז א איד ווען ער געפינט זיך אויף די וועלט איז ער איז ער א הולך, ער קען גיין פון דרגה לדרגה, ער קען זיך נאך מתקדם זיין, אבער ווען א מענטש גייט אוועק פון די וועלט איז האט זיך נישט די אפשרות, האט זיך געענדיגט יענעם אפשרות, ער קען וואס ער האט מצליח געווען צו אריינכאפן האט ער אריינגעכאפט און שוין. האט דוד המלך געבעטן אז אויב אבער מען זאגט מען זאגט איבער דברי תורה בשמו איז דעמאלס קומט אויס אז אויף די וועלט טוט זיך ווייטער אפ דברי תורה וואס ער האט געזאגט, איז קומט אויס עס איז דא א מציאות אז ער קען ווייטער שטייגן, ער קען ווייטער עולה זיין ממדריגה למדריגה, דאס איז די פשוט'ע פשט. אבער אז מען איז זיך מתבונן איז דא דא א טיפערע פשט, ס'איז פלאי פלאים. וואס איז די פראבלעם אז א מענטש וואס געפינט זיך אויף יענע וועלט קען שוין נישט שטייגן? זיין פראבלעם איז אז ער האט געוואלט אנקומען מער, ער טראכט וועגן זיך, כ'רעד די צדיקים, די צדיקים, זיי טראכטן אז זיי ווילן אז זיי ווילן נאך מער, זייער תשוקה און זייער געוואלדיגע צמאון אויף התגלות אלוקות, וואס דאס איז געווען זייער גאנצע מהות אויף די וועלט, ווי געזאגט די לשונות תפארת שלמה סוף פרשת תולדות, צדיקים זיי טראכטן נישט וועגן זיך, ער איז נישט קיין חלק פון די מעשה בכלל, ער וויל נאר דער רבונו של עולם'ס נאמען זאל נתפרסם ווערן, עס האט נישט מיט אים. די צדיקים זיי גייען אריין אויף עולם הבא, ס'טוט זיי וויי, וואס וואס הערט זיך מיטן עולם הבא, וואס הערט זיך דארט מיט עולם הזה? איך ווייס איך ווייס דא איז ליכטיג, אבער ווען ווען ווערט שוין דעם עולם הזה לעכטיג? ער איז שוין אוועק געגאנגען פון די וועלט, אבער ער קען שוין נישט טון עפעס צו העלפן די שכינה הקדושה ארויסגיין פון די גלות, אז עס זאל זיין תקון עולם ומלכות שקי, דאס זאל זיין ניכר כבוד מלכותו. און זיין תשוקה איז אזוי מין שטארק אז עס זאל אויף די וועלט נתפרסם ווערן דעם אייבערשטנ'ס נאמען. האט דוד המלך געבעטן, אגורה באהלך עולמים, איך וויל ווען איך בין אין עולם הבא אויך קענען האבן דעם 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 חלק אז עולם הזה זאל ווייטער זיך מתקדם זיין לקראת זיין א עולם הבא, איך וויל נאך אלץ קענען פועל זיין דארט, מיינע זיבעציג יאר האט זיך געענדיגט, אבער וואס קען איך טון ווייטער צו קענען טון פאר די פאר די שכינה הקדושה? וואס איז די תשובה? די תשובה איז אז אויב מען זאגט איבער דברי תורה בשמו, וואס איז דברי תורה? דברי תורה די פשט איז דעם אייבערשטנ'ס דיבורים, דעם אייבערשטנ'ס מתנה וואס איז געגעבן געווארן פאר די וועלט צו ליכטיג מאכן די וועלט. אויב אפילו ווען דער נשמה איז שוין נישט דארטן דא אויף די וועלט, אבער זיין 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 די מציאות אז מענטשן ווערן נתקרב צו די רבונו של עולם און זענען מכיר די רבונו של עולם מתוך דעם חושך ווערט נאך אלס נתקיים, איז ער ממשיך צו צו ברענגען אז די עולם הזה זאל ווערן א עולם הבא, ס'איז ממשיך, און דער דער צדיק'ס תשוקה איז געווען אזוי א גאנץ לעבן, דאס איז די סיבה וואס ער קען זוכה זיין אויף שפעטער זאל זיין אזוי, דאס הייסט, מיר ווייסן אז די עיקר שכר פון א מענטש אויף יענע וועלט איז אז ער האט פשוט דאס וואס ער איז געווען אויף די וועלט. ס'גערט געזאגט אויף ביידע זאכן, ביי רשעים שטייט אין די אגדתא מסכת גיטין אז וויבאלד אז זיי האבן גערעדט נישט גוט אויף אידן בלעם מיט דאס איז ער איז נידון אז אויף יענע וועלט רעדט ער נאך אלץ נישט גוט. ער איז אויף יענע וועלט איז דער מענטש קען נאר ממשיך זיין צו טון וואס ער האט געטון אויף די וועלט. א צדיק האט א האט א טענה, זיין טענה איז אין עולם הבא טאקע נאר דער רבונו של עולם, אבער איך וויל קענען ממשיך זיין אז איך זאל קענען טון עולם הזה'דיגע ארבעט אויף די אויף עולם הבא'דיגע וועלט, איך ווייס אז אין עולם הבא קען מען נישט, מען קען נאר אזוי ווי די מלאכים, מען קען מכיר זיין אין די רבונו של עולם און לערנען תורה מפי הקדוש ברוך הוא און אלץ איז ליכטיג. יא, אבער איך וויל ממשיך זיין מפרסם זיין די רבונו של עולם'ס נאמען אויף דעם עולם החושך, איך וויל זיך קענען מקרב זיין, איך וויל נאך אלץ קענען זיך מוסר נפש זיין פאר די רבונו של עולם. אויב דער דער דוד המלך איז דאך געווען מהותו, זיין גאנצע מהות איז געווען דאס, און דוד המלך איז משיח, און דוד המלך איז דער וואס דאס איז זיין תפקיד, אריינצוברענגען דעם רבונו של עולם אין עולם החושך, איז ער זוכה צו דעם. צדיקים האבן געזאגט, יעדע תשוקה וואס ווערט ארויסגעברענגט אין תהילים איז אויך א. שטייט דארטן אז ער האט זוכה געווען צו דעם, אזוי ווי די מושג, ס'איז דא כמה ראיות לזה, אבער ס'ווערט דערמאנט ביי די מושג אז דוד המלך האט געבעטן אז זאגן תהילים זאל זיין אזוי ווי לערנען נגעים ואהלות, שטייט נישט בפירוש אז מ'האט אים געזאגט יא,. אבער די צדיקים ברענגען ראיות פון אפאר פלעצער אין תהילים אז יעדער בקשה וואס דוד המלך בעט, אויב דאס איז געווארן א חלק פון די כתבי הקודש, אויב ס'ווערט די חזל דערמאנען און פשט איז אז ס'איז געווארן אזוי, ער האט עס ארויסגעברענגט און דער רבונו של עולם קיבל האט אנגענומען זיין בקשה. קומט אויס אז אגורו ברוך עולמים איז א סימן, אויב דער מענטש איז מודה ומשבח און מפאר פאר דער רבונו של עולם אויף די וועלט, זוכה ואומר שירה לעולם הבא, פשטות לערנט מען אזוי, אז דו האסט געזונגען אויף די וועלט, אזוי זאגן אונז חזל, כל האומר שירה בעולם הזה, איז ער זוכה און ער קען זאגן שירה אויף יענע וועלט, וואס לערנט מען פשטות? אז יא יא, די רצון פון תהילים איז געבויט אויף דעם. פשטות לערנט פשט אזוי, דארטן איז נאר דא שירה ותשבחות, ווי רשי ברענגט דארטן אין ברכות דף סג, נאר אויף יענע וועלט איז די איינציגסטע זאך וואס מען טוט איז שירה ותשבחות פאר די רבונו של עולם. איז אויב דו לערנסט זיך נישט אויס צו זינגען דא אויף די וועלט, וועסט נישט קענען זיין קיין זינגער דארטן. וואס גייסטו דארטן טון? איז לערן זיך אויס, זיי זיך מרגיל, אזוי איז די פשטות. אבער ס'האט א אנדערע ווארט. אויב שירה פשט איז אז מ'זאל מאיר זיין א מקום חשוך, אפילו ווען ס'איז שירה על הטוב, אפילו ווען מ'דאנקט די רבונו של עולם אויף גוטס, אט די פשט איז אז דו דו קריגסט זיך מיט דעם קליפה וואס איז דא ארום דעם, וואס לאזט דיר נישט מכיר זיין אז ס'איז הויל נאר רבונו של עולם. ס'איז גארנישט ארום. דאס איז די מהות פון שירה. עס קומט אויס אויב דו וועסט עס נישט טון אין די וועלט, איז אויף יענע וועלט וועסט נישט קענען זאגן שירה, ווייל דו גייסט נישט האבן קיין שום התפעלות, דו גייסט נישט האבן דארטן קיין שום חושך, ווייל ס'איז נישט דא חושך דארטן. מען דארף מיטברענגען חושך פון עולם הזה צו עולם הבא, כדי צו קענען זאגן שירה. ווייל שירה די פשט איז, ער פארשטייט אז ס'וואלט נישט געדארפט זיין אזוי, און ער איז מכיר אז ער האט געהאט א נס, און ער זינגט און ער איז מתרגש, וואס וואס איז מתרגש איז גארנישט דאס, מלא כל הארץ כבודו. זאגט דער רבונו של עולם אזוי, כל האומר שירה בעולם הזה, עס קומט אויס, דו האסט זיך געקריגט מיט דעם חושך, דו האסט זיך נישט געלאזט בשום אופן נישט, און געזונגען צו דער רבונו של עולם, אקעי, נעם נאך און נאך אביסל, זוכה ואומר שירה, לפי ערך וועסטו קענען אפילו אויף יענעם וועלט וועסטו קענען ממשיך זיין די עבודה, ווי אזוי? מען דארף מען דארף וויסן ווען מען קומט אן דארטן וויסן ווי אזוי דאס ארבעט דארטן, אבער מען קען, דאס איז די אגורו ברוך עולמים וואס ווערט נתקיים, אז מען קען נאך אלץ ממשיך זיין אז מען זאל אז מען זאל מען זאל ארויסברענגען אלוקות, און און די צדיקים העלפן און ברענגען סייעתא דשמיא אז די וועלט זאל קענען ווייטער אנגיין און קומען נאנט צו, ס'זאל קענען קומען צו די תיקון השלם, ווי אזוי זענען מיר מצליח? ווי אזוי איז אויף אזא עולם החושך זענען מיר מצליח צו מקיף זיין זיך אזוי מין חושך, בעקבתא דמשיחא, דו ווייסט א מין ריבוי חושך ס'דא? תירוץ איז, דאס איז טאקע די די זעלבע צדיקים, זיי האבן עס טאקע געמאכט, ווייל זיי האבן נתקיים געווארן ביי זיי אגורו ברוך עולמים, און זיי גיבן אונז די סייעתא אפילו אז זיי זענען אויף יענעם וועלט, מיר זאגן תהלים ווערט אונז ליכטיג. די גרעסטע די גרעסטע סימן אז אגורו ברוך עולמים איז נתקיים געווארן איז ווי ס'קוקט אויס א איד וואס ער זינגט און איז משבח די רבונו של עולם און ער זאגט תהלים. אז א איד זאגט מזמור לתודה דא ווען ער איז אין א עת צרה, דארפסטו נאך האבן א גרעסערע ראיה אז דוד המלך'ס בקשה איז נתקיים געווארן? איך האב גענומען דוד המלך'ס תורה און איך ארבעט מיט דעם און איך קריג זיך מיט דעם חושך דא אויף די וועלט, קומט אויס אז מען זעט קלאר דאס דאס איז וואס איז געשען און דאס איז וואס ס'בלייבט, יעדער איד וואס איז זיך מצטרף צו דוד און ער זינגט און ער קריגט זיך און ס'איז אים נישט גרינג און אף על פי כן זאגט ער ארויס פון זיין מויל, ער ברענגט אז ס'זאל זיין משיח צייטן, דאס איז וואס ער ברענגט אויף די וועלט, און ער איז זוכה, חזל זענען אים מבטיח. ער איז זוכה צו זאגן שירה שפעטער אויף עולם הבא, אז ער זאל קענען ווען ער איז אויף יענעם וועלט ממשיך זיין אין דעם עבודה פון התרגש און נתפעל ווערן און קענען זיך קריגן מיט דעם חושך און זיין א חלק פון ברענגען משיח. מיר. You've just experienced another Torah class brought to you by TorahAnytime.com.